Hello insung mite ho, nabon uvin nikho pha, tuni nikho ahi Longlet Tribe kiti te thusim chu isei ding u ahi. Amaho hi alol asao u jeh a hi aminthang lheh uvin ipi dinga alol sao u ham ti ho chu aban ban a chun ana sim phei u hite. Ijeh lah hi amaho Longlet Neck Tribe kiti lolsao hon iti breakfast anei jiu ham ti chu ahin. Hiche hi mot toh anchang kihon tha ahin, jan khovah a kihon a jing jingkah teng anei jiu ahin. Alim vang chu duchat um thou ve, eiho chang man ta chun akilou them in ahi. Hiche amaho traditional recipe hin amaho hi atah a chu Karen mi Myanmar a kona hung ho ahiuvin ahi. Loinu amin hi ahile Emily kitin ahi. Amaho culture hi culture dang toh te dinga jong a unique lheh in akidang lheh in a custom ho jong hi ahoi thei lheh jenge. Alol a hi ring khat akibu hi ken jong kadong in a ring hi. Ipi chu ring nakibu a hi nalol ho thah ji lou ham tin kadong in ahile aman jong athah jin hinlah kakhut bu tin kakhut thei ji poi tin asei e. Amaho hi kum 5 ahi uva patna ring hi ti hi ahin kibu pan jiu ahin. Hinlah amaho traditional ahi jeh a chu apai thei lou ahi. Amaho gel dan a hi hiche ring hi atam kibu thei chan a hi ami hi amel hoi a akihoi e tia agel uva amahon achepi khat u traditional chu ahi e. Aneo laiya ana kibu jeh a chun ama hin aning ana sil thou jin hinlah ahin kibu bon ahile kum 12, kum 13 ho ahin phah a kona chun imacha ti asa ji tapon ahi. Hiche amaho tradition kum ijat ham khat kum 100 lang peh ti hi ahung um phei phei ahi jeh a amaho hin hiche apai nom lou ahin. Amaho hi ahile Karenni te a dinga sub-tribe, Karen sub-tribe te hi ahiuvin ahi. Amaho hin physical work ahilouleh buhon, naosen poh, chu hi aha bol lheh jing jiuvin. Hiche abol teng leu hin anatoh alol lah kibu jeh uva hi nom asa thei ji pouvin chalo aha jep jin. Hinlah chalo na adang ho chu thoh thei ahi jin nan hinlah akibu til u teng le an aneh teng leu an hi alol lai tah dip ma kibu in ahi jeh a hi anoi langa hi gangchel a an neh u alung suh thei ji pon ahi jeh a chu hiche chu amaho dinga ahah pen chu hiding ahi e. Hiche amahon alol uva akibu jiu ring hi brass a kona kisem ahin, KG chu agih thouvin, hiche ahung let chan uva, akhan let chan uva, hiche amahon, hiche brass hi ahap be, ahap be, thum ham li ham a kipan diu, hiche a kona chu nga gup sagi tia ahin het be be diu ahi. Amaho lah a dinga mi asao pen ana kihet khat chu ahile 31 hi mi asang pen atam kihetdoh pen chu tehse khat hin ama chun 31 chu kihetdoh in ahi. Numeinu hin aseina chu masang lai keiho neo lai a chun mi tampi hin hiche kibu kal hi kana ngah lel jiuvin kathanom jiuvin, hinlah tua hi mi hung khantou ta dungjui hin chapang aneo lang ho hin hiche akibu nompi, akibu nom ji pouvin hiche athei da jiuve tin asei e. Tua hi amaho a market lou ahin, hiche a market lou a iti kimanchah diu ham ho chu ahin, amaho lai mun ho hi veleu chun mi kijohna mun ho chu ahin, amun ho jong hi anom thei lheh jengin, hiche Chiang Mai kiti a kona hi 30 minute akijot in ahi, khopi city minthang tah khat kom chu ahi e. Hiche laiya bazar kaiya ahung ji teng leu hin alol uva thil aki-oh ji ho chu amaho hin ahin kisel jiuve, ajeh chu lamkah tuikah amin avet ji teng le amaho dinga alungthim u anom thei ji pon. Hijeh a chu hiche kisel puma hi ahung jiuvin be hen lang, mon hen lang, alu hen lang, chu ajouse chu hilai muna hi akijoh in hiche khomite akilah nau mun khat chu ahi e. Amaho hi Thailand a hung um masang uva chu Burma gam a hi lou bol, lou lho ahilouleh changtu ahilouleh ganhing vah, gancha vah ti ho hi ana ha bol lheh jing uvin ahi. Amaho hi Myanmar a kona hung ahiuvin 1990 vel ho a chu agamsung u aha boi ji val jeh a chu Thailand gam border a hi hung vahlut ji ahi, hung vahlut uva cheng den uva ahi e. Amasa a chu tourist mi gampam a hung ho chun aha het pouvin amaho kho hi ti hin phat hung che hung che in ahile amahon jong tourist ho ahin hao tauvin ahile amaho dinga chu kihinso chu anom in hijeh a chu agamsung um a aboi ahi toh ahile Thailand a umden chu aphajo e, Myanmar a kithah le kit sanga chu. Ajeh chu amaho gamlanga lou bol ho chu, amaho lou bol ho chu go a kingam hilou le, go kisuh lou hilou le, tui kisuh lou le, amaho dinga chu alou bol u chu afail teng le hin kihinsona kimanchah ho chu ahah le ajeh in hinlah hilai a hi in mun a na atong den uvin, hiti chun in a pon ho khon thei ham hilou le, thil sip thei ham, khut thim anei u talent ho chu mangcha in thil ho chu abol jiuvin amaho hi hilai mun a hin akihinso jiuve. Hinlah mi bang khat chun tourist ahung ho chun amaho hi human zoo tin jong akou jiuve. Ajeh chu mihem kul khat a kihen chimbeh ti chu igel le nomo asa lheh jing jiuvin. Hijeh a chu amaho chun human zoo tia jong asei jiuvin hinlah mi bang khat chun kipapi jiuvin. Ajeh chu kum khang ijat hung che vanga amahon a culture u hiti hi akiven uva, a culture u ngailutna puma aman uva achepi jeh uva hi mi tampin jong apachat kit in ahi. Lai numeinu jong hi aneo laiya alola ana ki-o til lim photo jong hiche ho chu ahin. Tourist ho mi tamtah jong amaho insunga hung jiuvin, table ho ve jiuvin, alol ho ve jiuvin, hiti chun avet nom thei lheh jing jiuvin, hijeh a chu amahon akhut jem ho hen lang, amaho a ring kisep dan hen lang, chuteng le avon u ho jong hiti hin prevent abol uvin, mi ho po akichohsah jiuvin, a culture u chu ahin jing na dinga, chuteng le amaho a dinga kihinsah sona phatah khat chu ahi e. Hitu chu amaho kihinsona hin mi tampi chun aseiset u jong um intin, aseiphat u jong um intin hinlah keima gagel dan chomkhat gasei inge. Hiche amaho gam genthei jeh a gam u ahin dalhah uva hilai buda hung um hi, ithemkhat na chu gel le, illegal a jong chu himai thei hi hinlah, ahinkho amaho dinga jong akikhel e, hijeh chu a inlang uva chu gentheina hahsatah atong uvin hinlah, laiya hi anumei hinauva, anumei duty suh, thil suh teng hen lang, naosen ho gavet tup hen lang, hiche ho chu tuhin ahin kibol thei dom uvin, chuteng le amaho area lah dunga jong school ho po neo neo ahin hong uvin, hijeh a chu amaho a hilaiya kona umnauva kona jong kihinsona hilou le chihna thepna ahin nei be ding u jong chu ginchat ahin, chuteng le chapang hilou le hiche amaho jong min ahin hahet cheh cheh chan chan uva hi tourist hung tam cheh cheh ding, tourist atam chan a hi amaho dinga jong hiche hi government a kingam louva kihinsona thei khat chu hiding ahi ti chu kagingchai, ajeh chu amaho hi galjam hill tribe ho ahi jeh uva Thailand government ten jong phatecha don le da jong akoi kit pon, hijeh a chu amaho dinga hiche tourism tailou hi kihinso hi ahah lheh jeng in ahi. Hijeh a chu mi tampi agelse jong um maithei, agel phalou jong um maithei, eiho gam a kon bun lou kithopi ngaipoi ti agel jong mi tampi um maithei hin, hijongle hiche chu keima galunggel chu ahin, hichan chun video chu kichai in, ban teng le ipi video sei ding u ham ti jong chu comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve.